Antara batang berita Iban sehari tu. Permit ngena Kompleks Unifor diberi September tu. Yayasan Tungkul Atau Sarawak ngintu Hari Tungkul Atau Sedunia. Ngintu pengerami Hari Pengada ke-78 Yang di-Pertua Negeri Sarawak kena 10 ngagai 13 Oktober ila. Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Debbie deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Ngepunka isi berita enggau permit ngena OP ungkup Unit Pekara Pengarap Bukai, Unifor, deka diberi bulan September tu. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah madah iya chukup andal OP deka diberi bulan September tu laban pejalai projek ngaga begunan nya udah manggai 99.37%. So we are very confident that the OP will be issued within month of September. Boleh tak? The last department to come will be to Monday, will be Bomba. Lepas itu the progress, the rest will be the process of issuing the OP. So our team are very happy with the progress of this building. Iya madah munyi nya ba aum media ba pejalai ngabas Komplek Unifor ditu Hari Lima. Datuk Amar Douglas Uggah ke mega Menteri Beempu Tangguang Pengawa Unifor madah baru, beguna nya deka dikena ba suku keterubah taun 2025. So we are very confident that the OP will be issued within month of September. Boleh tak? The last department to come will be to Monday, will be Bomba. Lepas itu the progress, the rest will be the process of issuing the OP. So our team are very happy with the progress of this building. Ko iya, Kompleks Unifor tu siti ari kelai polisi serangkung Perintah Sarawak baka ke dipadah ba Strategi Pemansang Pengudah COVID-19 PCDS 2030. Pia mega ko iya, antara fasiliti dibeguna nya siti menara ti mungkur 9 ringkat opis enggau 9 lot kedai. Kelimpah ari nya, Kompleks Unifor deka bisi sebuah balai besai ke ulih endur 1,000 iku begempuru ba siti-siti maya sereta 256 palan entepan tukar. Udah nya, Yayasan Tungkul Atau Sarawak ngintu Hari Tungkul Atau Sedunia di Taman Perpaduan Reservoir Park Kuching kena 29 September besuluka jaku Gunakan Hati Untuk Bertindak. Pengawa ngintu Hari Tungkul Atau deka dipenyadika Sapit Premier Sarawak ke mega Menteri Pengerai Mensia Mayuh, Pengawa Berumah enggau Perintah Lokal Datuk Amar Profesor Doktor Sim Kui Hian. Pengerami nya nyelinting genap menua ngambi bisi pelin ngelaban penyakit kardiovaskular. Datuk Amar Profesor Doktor Sim madah, penyakit tungkul atau tu iya nya penyakit ti ngerikod kes pemadu tinggi ke alai mayuh raban komuniti napi penyakit tungkul atau di Malaysia. One year, according to the Heart Center statistic, last year they almost doing 6,500 cases. 6,500 cases of Iya madah munyi nya ba aum media Hari Tungkul Atau Sedunia 2024 di Wisma Bapa Malaysia Hari Lima. Tuju program nya diatur ngiri penemu ngagai mensia mayuh senentang penyakit nya ngena chara nyidik tumu ngambi komuniti ulih ngintu pengerai tungkul atau sida enggau kul lagi. Berebangun nya, Datuk Amar Profesor Doktor Sim meransang komuniti di Kuching sampal datai ngerichahka agi program nya seraya ngulihka mayuh agi penemu senentang igi penyakit nya. Ku iya nerang, penemu bekaul enggau penyakit tungkul atau nya sebengkah penemu ke patut ditemu laban nya ukai semina ulih nepan orang ke beumur 60 taun enggau tuai agi aja tang rebak nembiak mega nyangka tau kena tepan penyakit nya. Bayar register ungkup pengerami Hari Tungkul Atau Sedunia 2024 berega 30 ringgit ungkup program Walk a Mile lalu diberi enggau baju t-shirt Yayasan Tungkul Atau Sarawak. Katapu dipelanja SOP Foods Sdn Bhd, pemakai pagi enggau chabut tikit benasib. Kelimpah ari nya, Palan Tungkul Atau Sarawak udah nyediaka servis meresa pengerai enda bebayar ti mungkur indeks pemerat tubuh, glukosa darah, peninggi darah, kolesterol sereta berundingka pengerai enggau lutur. Sama datai Kaban Kunsil Pemegai Amanah Yayasan Tungkul Atau Sarawak, Dato Ann Teng enggau Pulin Kon Suk Kim. Berita bukai, Sarawak deka ngatur pengerami enggau chukup richah dikena ngerami Hari Pengada Yang di-Pertua Negeri Sarawak, Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi Tuanku Jaafar ke-78 di Kuching berengkah ari 10 ngagai 13 Oktober ila. Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak ke nyadi Menteri Pengempu Tanggungpengawa Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah, pengerami sekali tu chukup besai reti laban pengerami keterubah meri basa ngagai Tuan Yang Terutama TYT ke baru. Ku iya bisi tuju batang program ngaul bemacham aktiviti udah diripih Unit Protokol Istiadat enggau Pengatur Achara, APAN, Sarawak ke nyadi tuai pengatur. Jadi antara majlis ataupun acara-acara yang telah dikenal pasti, yang pertama majlis kesyukuran yang akan diadakan pada 10 hari bulan Oktober bertempat di Masjid Jamek petang hari pukul 6 petang. Akan diadakan solat dan juga acara-acara tertentu di Masjid Jamek. Jadi Timbalan Menteri yang bertanggungjawab untuk majlis ini adalah Yang Berhormat Datuk Haji Tuan Wan Junaidi dan juga Yang Berhormat Datuk Dr. Juanda Jaya. Acara yang kedua, yang pertama tadi diadakan pada hari Khamis. Kalau orang Islam lihat malam Jumaat lah. Hari selanjutnya atau the next day semasa khutbah Jumaat, iaitu pada 11 hari bulan akan diatur ucapan tertentu untuk dihebahkan berkenaan dengan perayaan dan juga sambutan hari kelahiran yang ke-78 Tuan Yang Terutama pada hari Jumaat waktu solat Jumaat. Agensi peneraju adalah Jabatan Agama dan juga Ajar dan juga Agama Islam Sarawak yang akan diadakan di seluruh negeri Sarawak, semua masjid-masjidnya semasa solat Jumaat. Majlis Kesyukuran Agama-Agama Lain yang akan diadakan pada hari Jumaat 11 hari bulan Oktober pukul 8 malam. Tempatnya adalah di Sarawak Chamber, Riverside Majestic Hotel. Agensi peneraju adalah Unit Hal Ehwal Agama-Agama Lain ataupun UNIFOR Jabatan Premier Sarawak dan sasarannya lebih kurang akan dihadiri oleh 750 orang. Menteri yang bertanggungjawab adalah Yang Berhormat Datuk Jefferson Jamit, Timbalan Menteri di Jabatan Premier sebelah saya. Iya nerang pekara nya ba aum media pengudah ngetuai ke aum komuniti pengatur ngintu pengerami nya di Kuching kena Hari Lima. Ngenang silik agi, Datuk Seri Abdul Karim madah ke batang pengerami iya nya Istiadat Perbarisan enggau Rapat Raksasa kena 12 Oktober diatur tumu pukul 8 pagi di Padang Merdeka Kuching dintudi ke Istiadat Meri Darjat-Darjat Kebesaran Negeri Sarawak pukul 11.30 minit pagi di Astana Negeri Sarawak. Agensi peneraju adalah Unit Protokol Istiadat dan juga Pengurusan Acara Sarawak, UPAN dan juga Pejabat Presiden bahagian Kuching. Timbalan-timbalan menteri yang bertanggungjawab adalah Yang Berhormat Datuk Dr. Haji Haslan Abang MT dan juga Yang Berhormat Datuk General Tentang Jabu akan merangkumi 78 kontingen untuk mengikut hari kelahiran ke-78 dan pada masa yang sama juga akan diadakan persembahan oleh artis-artis semasa sebelum dan juga selepas acara kemuncak. Acara yang kelima, tiap-tiap kali hari lahir TYT itu mesti ada kurniaan dengan apa yang akan dapat datuk, apa yang dapat. Tapi tidak semua akan diberi pada hari tersebut. Istiadat. Pengaruniaan Darjah-Darjah Kebesaran Negeri Sarawak yang akan diadakan selepas perbarisan. Agensi penganjur ada unit protokol, istiadat dan juga urusan acara Sarawak 4 dan juga Astana FB. Pada malam hari 12 hari bulan akan diadakan acara ke-6 iaitu Majlis Jamuan Negeri pada pukul 8 malam bertempat di Dewan Santapan Dewan Undangan Negeri Sarawak. Menteri yang bertanggungjawab adalah Yang Berhormat Datuk Henry Harry Jinep, Timbalan Menteri Pengangkutan Sarawak di sebelah saya. Dan pada malam itu akan diadakan selain daripada makan malam untuk kek hari jadi atau hari kelahiran dan juga persembahan-persembahan artis-artis. Berebak ngonya pengerami ngirup teh di atur Apan Sarawak begulai ngau Opis Pengintu Pengelantang Komuniti Sarawak mega ko ia ngujung ke pengerami sekali itu belabuh pukul 10 pagi di Hotel Riverside Majestic Kuching. Dalam masa yang sama, Tuan Yang Terutama akan bersama-sama dengan anak yatim, dengan asnaf dan sebagainya untuk menyerah sumbangan kepada mereka yang kurang berupaya, asnaf dan juga anak-anak yatim yang dikendalikan oleh unit protokol istiadat dan juga pengurusan secara Sarawak bersama-sama dengan Jabatan Jadi Menteri bertanggungjawab adalah Datuk Hajah Sharifah Hasidah, Timbalan Menteri di Jabatan Premier Sarawak. Itulah oh, selain daripada itu, tetamu-tetamu terhormat yang akan hadir di majlis-majlis yang telah diumumkan tadi adalah Amat Berhormat Datuk Tinggi Tan Sri Pak Haji Abdul Rahman Zohari sama-sama dengan Yang Amat Berbahagia Puan Siti Datuk Amar Hajah Rumaini. Amat Berhormat Premier akan dijemput untuk semua majlis-majlis tersebut dan dijangka akan hadir pada majlis-majlis tersebut. Ungkup penerang, semua pengawalnya dekat dipancar terus di TVS saluran 122 serta Facebook ngau YouTube Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS. Sama datai ba awam medianya Sapit Menteri di Opis Premier Sarawak Undang-Undang Ngau Adat Bumi Putra Dato Jefferson Jamit Unyat ngau Sapit Menteri Pengangkut Sarawak Sungai Ngau Tasik Dato Henry Harry Jinep ngari ke Menteri Pengempu Tanggung Pengawal Direktur Apan Sarawak Hamdan Syarbini serta sekedar pemesai di Pebasa Kebukai. Seraya Pekit Para Sukma ke-21 Sarawak 2024 kedeka diatur di Induk Negeri itu dekat nyadi pelasar berguna ngagai orang ngelai pendiau OKU mantai kebakat ngau potensial sidak bak pengawak lumba ngau main. Menteri Pemansang Hindu Nembiak Ngau Pengelantang Komuniti Sarawak, Dato Sri Fatimah Abdullah Madah, pekitnya meri peluang ngagai atlet para nurun berpekit di rengat negeri nasional lalu dahnya ke tikas antarabangsa. Memperkasakan anak-anak OKU kita ini juga bukan saja melalui bidang pendidikan, malah juga melalui sokan. So this is what Para Sukma is about. It's about empowering our OKU children through sports. Sebab ada di antara anak-anak yang telah dilahirkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala mempunyai talent, ya, talent dalam bidang sokan. Dan dengan itu kita beri peluang dan ruang supaya talent itu dapat diperkembangkan. Kita beri ruang supaya ianya dapat diperkembang ke tahap yang maksimal supaya boleh jadi juara, boleh jadi wakil di peringkat bukan saja peringkat negeri, peringkat kebangsaan, malah di peringkat Olimpik. Ia biar munyinya bak mua mayuh ramba pengerami berjadi Nur Dia Lumba Para Sukma ke-21 Sarawak 2024 di Hotel Ngopalan Convention Raya Kena Ari 5. Dato' Sri Fatimah Kemegat Chairperson Komuniti Besai Para Sukma. Sekali itu nyemetak madah ke lumbanya nalan berguna nentu kena daerah ban OKU di Kelawang Ari Komuniti. Ku iya, prinsip nyerahkon sosial chukup guna lalu lumba ungkup OKU nya manifestasyen ke bendar prinsip nya. Pengerami nya mega udah menda pengawa nyuaka tepa ngagai tuai kontijen CDM ari genap negeri ke ngambi bagi. Sepenyampau 1275 atlet deka nurun bepekit ngerebut ke midul ba 10 bansa lumba ngemain ke deka dipekit belabuh ari 22 nyentuk 28 September 2024. Lalu berita ke penudi pasal raptai penuh pengerami bejadi Para Sukma ke-21 Sarawak 2024 ke diatur di Stadium Perpaduan ditu malam tadi lanchar. Raptai nya mega digulu Menteri Pemansang Indu Nembiak Mit enggau Pengelantang Komuniti Sarawak, Dato Sri Fatimah Abdullah ke nyadi Chairperson Komuniti Besai Para Sukma ke-21 Sarawak 2024. Sama datai Sapit Menteri Pengelantang Komuniti Sarawak ke nyadi Chief de Mission ungkup Para Sukma ke 2024, Dato Muhammad Razis Sitam, Sapit Menteri Pemansang Indu enggau Nembiak Mit, Dato Rosey Yunus enggau Sapit Sekretari Perintah Sarawak Operasyen ke nyadi Tuai Pegawai Eksekutif Para Sukma, Dato Hii Chang Kee. Raptai nya dipun enggau pemerindang pemukal diberi nama Semangat Juang ari pesilat Sekolah Henry Gurney, Zepo Youngsters digembar Silat Olahraga Selendang Abadi Jati enggau Serakup Taba Brian Singa enggau Naga Drum. Pengawa udah nya ditampung enggau penatai 15 kontijen ari selampur Malaysia bejalai taman nyengkaum Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur enggau Wilayah Persekutuan Labuan. Yang di-Pertua Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar disadang datai bejadi ke simbolik bejadi Para Sukma ke-21 Sarawak 2024 ila. Pengerami bejadinya mega richah enggau penatai Premier Sarawak, Dato Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato Abang Openg sereta temuai dipebasa ke bukai. Pemerindang sekali itu mega mantai ke bakat anak Sarawak enggau artis tebilang baka Alena Murang, Bob Yusuf enggau Hafiz Suip ke ngembar lagu Ngidup Ke Sempun Para Sukma ari pengemai Obor Buni Bunyau seraya digembar Jameri Siga, Beatricia Richel Sintau, Fatimah Wagimim enggau Ting Ing Hock. Isi raptai nya mega richah enggau penyanyi Sarawak baka Rosie Easy, Nora Fizah Busman, Firdaus Materang, Ramles Walter, Elisha, Ryan Zachary enggau Syafiqah Marzuki ke nyadaka lagu Gemilang, Gemuruh enggau Standing in the Eyes of the World. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban begulai enggau aku Debbie. Sebedau ngujung ke berita aram kitai sama like, share enggau follow semua platform media Ukas nyengkaum portal ukas.sarawak.gov.my enggau Ukas channel di YouTube ke penemu berita pemuda baru di Sarawak. Ngujung ke Buletin Ukas enggau menda pengerami bejadi endur diau Lumba Para Sukma ke-21 Sarawak 2024 di Hotel enggau Palan Konvensyen Raya kena Hari Lima. Ukas #SaluranInformasiRayat. Kini bergema kembali temasya sukan yang dinanti dengan harapan yang tinggi kejayaan dimiliki. Semangat kian membara, perjuangan kini bermula, kemenangan pasti digenggam, impian jadi kenyataan. Oh, Para Sukma Sarawak bersukan dalam perpaduan. Oh, Para Sukma Sarawak atlet berprestasi tinggi kita lahirkan. Sukan.